Teruntuk kalian yang suka bawa motor di jalan yang tak kaja-kaja, kalian manga santai salah. Indak kalian sih manusia yang di muka bumi ini yang tak kaja-kaja bawa motor doh gitu. Awak tak kaja lo mah. Ala jalan tuh ketek. Kalian kancang-kancang aja bawa motor. Kamu manga kalian, kaca di Rossi. Rossi lah pensiun. Tolonglah, ikut jalan kampung. Banyak anak-anak. Beko nyampang talendo anak orang. Kalian juga yang paniangnya gitu. Cuma santai saya bawa motor tuh. Normal saya gitu. Nikmati perjalanannya gitu. Dengan menjaga keselamatan orang lain, berarti awak lah menjaga keselamatan diri awak seorang lo gitu. Tak balik nak. Intinya itulah. Kok terlambat rasanya, jago pagi, lalu capek. Lalu capek jago pagi. Kesal pak. Pengen berang inyo rancak lo. Pengen awak langkang kudu inyo bagak lo. Pengen awak sayang inyo lah punyo lo. Pengen diajak baralek inyo susuku lo. Lah jaleh indah sajalan Manga Masih tak gua mempertahankan. Itulah